Шупашкара тирпей-илем кӗртме кӑҫал ятарлӑ программӑпа 138 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 130 миллионне федераци бюджетӗнчен, ыттине республика тата вырӑнти хыснасенчен. Ҫак укҫапа тӗп хулари пӗлтерӗшлӗ лаптӑксене хӑтлӑлатаҫҫӗ. Кадет скверне тата Шупашкар универмаг таврашне. Пысӑк улшӑнусене паянах курма пулать. Тӗплӗнрех сюжетра. Трактор тӑвакансен культура керменӗ ҫывӑхӗнчи пушӑ выртакан лаптӑкра парк тума специалистсене уйӑх ҫурӑ вӑхӑт тата 75 миллион тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Кунта 5000 тӑваткал метр брусчатка сарнӑ, саксем лартса тухнӑ. Скверта каҫпа та ҫутӑ. Хальхи йышши 89 лампа вырнаҫтарнӑ. Вӗсем ҫутӑрах тата электроэнергие перекетлеҫҫӗ. Халӗ ку кӗтес хула ҫыннисен юратнӑ вырӑнӗсенчен пӗри. Ача-пӑча хулине те шӑпӑрлансем уҫичченех кӑмӑлланӑ. Эпир кунта внучкӑпала гулять тума килетпӗр. Питӗ килӗшет ҫак парк туни. Питӗ лайӑх, ачасем питӗ савӑнаҫҫӗ. Кунта вӗсем самый канмалли вырӑн. А пире валли те питӗ лайӑх канма. Уҫӑ сывлӑш, йывӑҫсем, скамейкисене лартса пачӗҫ мӗнле лайӑх. Питӗ кӑмӑллӑ эпир ҫак парка тунӑшӑн. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче скверта республикӑри пӗртен-пӗр ҫутӑпа музыка фонтанӗ уҫӑлнӑ. Шыв тӑватӑ метр ҫӳллӗшне пӗрхӗнет. Вӑл алӑ тӗспе вылять. Ҫакна ӗҫлеттерекен хатӗр хаклӑ йышши. Ҫавӑнпа та специалистсем фонтана пӑхсах тӑраҫҫӗ. Ку фонтан пирӗн Шупашкарта питӗ интересно. Вӑл музыкӑпа, светпа вот тӗттӗмре питӗ илемлӗ хӑйне кӑтартать. Анчах та вот пирӗн кунта килекен ҫынсем ачисемпе килсен вӗсене вот эпир ыйтасшӑн, чтобы вӗсем тӗрлӗрен мусорсем ан пӑрахчӑр форсункӑсем ҫине. Трактор тӑвакансен культура керменӗ ҫумӗнчи фонтанпа та ҫавӑн пекех лару-тӑру. Кунта юсав эрни каялла кӑна вӗҫленнӗ. Анчах та ҫынсем хӑш-пӗр пайне тӑпӑлтарма ӗлкӗрнӗ, ҫӳп-ҫап та пӑрахма именмеҫҫӗ. Шупашкар суту-илӳ центрӗ ҫывӑхне хӑтлӑлатма кирли ҫинчен хула ҫыннисем хӑйсем пӗлтернӗ. Рейтинг сасӑлавӗнче пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫак лаптӑк 37% сасӑ пухнӑ. Укҫа уйӑрнӑ ӗнтӗ, 56 миллион тенке яхӑн. Строительсем ҫывӑх вӑхӑтрах ӗҫе тытӑнӗҫ. Чӑн малтан вӗсем фонтансене юсӗҫ. Проект хакӗ 30 миллион тенкӗ. Кивелнӗ фонтансем вырӑнне икӗ ҫӗнни, Г хурӑмлисем пулӗҫ. Кашниех 30 метр тӑршшӗ. Вӗсене чӑваш паллисемпе илемлетӗҫ, гранит плитасем ҫыпӑҫтарӗҫ. Подрядчике суйланӑ та ӗнтӗ. Фонтансем тепӗр икӗ уйӑхран хатӗр пулӗҫ. Вӗсем епле ӗҫленине вара хула ҫыннисем ҫитес ҫул курма пултарӗҫ. Тата 26 миллион тенкӗ суту-илӳ центрӗн таврашне тирпей-илем кӗртме тӑккалӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Евгения Зиновьева, Вадим Владимиров.